Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Pertama-tama, selalu kita dahului dengan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mengucap Alhamdulillah atas nikmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kita memohonkan ampun jua kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadangkala nikmat Allah Ta'ala itu kita salah gunakan jua. Kita kada bersyukur dikala kita diberi nikmat, dan kadang kita ingat dikala nikmat tersebut ditarik. Ini kadang-kadang kelalaian kita di sinilah. Malam ini kita bersyukur kepada Allah atas nikmatnya umur panjang. Dan Allah dudukakan kita di tempat ini, mudah-mudahan tertanam satu niat kita handak menunaiakan kewajiban kita sebagai kaum muslimin wal muslimat. Disuruh oleh Rasulullah kita menuntut ilmu. Dengan ilmu tersebut sebagai bahan bimbingan gasan hidup kita, nang mana akhir dari perjalanan hidup kita ini yaitu sakaratul maut, dan kita dimasukkan ke alam kubur. Makanya ulama ada menyampaikan, hidup ini terserah, tapi ingat, ikam pasti mati. Tasarah, ingat, ikam pasti mati. Mati itu bukan akhir daripada perjalanan hidup, tapi mulai dibukanya pertanggungjawaban apa nang kita ulah selama di dunia. Mudah-mudahan malam ini kita dalam pandangan Allah sebagai pandangan ridha dan dicatat oleh malaikat untuk laporannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai hamba nang baibadah. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampai saat ini kita masih mampu mengucap dua kalimat syahadat, dan mintalah kita pertolongan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu, agar di hati kita, di mata kita, pikiran kita, di lidah-lidah kita selalu mengucap nama kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana kekasihnya tersebut adalah sumber cikal bakal atau jalan menuju ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu Habibuna Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Jadi malam ini kita mengambil dasar daripada hadis Bulughul Maram, nang mana guru-guru kita nang terdahulu menyampaikan, nang mana guru tersebut bersambunglah ilmunya kepada Rasulullah, seolah-olah kita ini dipadahi langsung oleh Rasulullah. Bersyukur nih kita nih, seolah-olah pasti dipadahi oleh Rasulullah. Ini menandakan Rasulullah itu sayang lawan kita nih lah. Sidin menunggu kita berataan. Jadi kalau orang sadar ditunggu oleh Rasulullah, apalah artinya dunia. Makanya di dunia kita dimodali ilmu supaya jangan terhalang kita berjumpa lawan Rasulullah. Tapi intinya dipakai lah, jangan kada dipakai. Kita sambung daripada nang minggu tadi. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. Hadis ini nang diriwayatkan daripada Sayyidah Aisyah radhiyallahu an. Nang mana dari Sayyidah Aisyah turunlah ke rawinya ini, riwayatnya itu turun kepada ulama-ulama sampai kepada guru kita, sampai pulang kabar kepada kita malam ini nah. وعن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Sesungguhnya Sayyidah Aisyah itu telah berkata, jar Sayyidah Aisyah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada bersabda. Perhatiakan bujur-bujur, nyaman jadi ilmu, dipingkut, dipakai. Ajar guru dahulu, ilmu itu bukan hanya dapat dan didiamakan di diri. Tapi ilmu itu dibawa, dibawa guring, dibawa berjalan, dibawa ke WC, dibawa ke mana pun. Ke mana aja kita, bahkan dibawa, harus dibawa sampai mati. Bahkan harus dibawa sampai ke dalam kubur. Karena hadisnya apa? Apabila meninggal anak Adam, maka putus semua amal إلا ثلاثة. Kecuali nang tiga itu apa? Pertama, sedekah jariah, nang kedua ilmu. Dibawa. Nah, dengan ilmu itu lalu dipakai. Jaka kita duduk di urang banyak, barakat ada ilmu, apa nang disampaiakan? Jangan di urang banyak mahasut urang. Duduk kita jaka ibarat di masjid, apa nang dikisahakan, apa nang cara maambil? Duduk di warung kaitu jua, jangan mangisahakan nang kada baik, merencanakan nang kada bagus. Jangan, itu urang kada beilmu ngarannya. Urang bailmu itu dibawa, dipakai. Jangan kada dipakai. Jadi jaka ibarat apapun nang digawi, aku handak manggawi ini nah. Maambil jaka ibarat tuh musim katam, ada banih urang, takawadah sorang, aku ambil aja sudah. Ujar ilmu, jangan. Nah, ini barakat ada ilmu. Barakat ada ilmu tadi. Ilmu nang membimbing, mamadahi itu ilmu. Tapi dibawa, dibawa aja kah? Kada, dipakai. Jadi mun dibawa tuh terpakai inya. Oh, jaka ibarat berjalan, melihat urang, jaka ibarat di jalan nih, melihat urang maruknya handap, burit ganal, berandam. Ui, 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 jar ilmu, jangan. Sekali aja melihatnya, jangan berapa, sekali aja. Bila sudah berpaling, jangan lagi. Han, ilmu memadahi. Amun nang kaitu ja berandam ja manjanak sudah. Barakat ada ilmu, nyaman kalo? Nyaman. Kita kada penyakit, kada. Urang nang memakai ilmu, apa, ilmu, lalu dipakainya, inya kada kana penyakit. Penyakit apa? Penyakit hati, penyakit iri, dangki, kada ada inya. Karena inya tahu lawan ilmunya. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan lawan Sayyidah Aisyah. Ujar Rasulullah, "من أصابه قيء أو رعاف أو قلس أو مذي فلينصرف فليتوضأ. ثم ليبن على صلاته وهو في ذلك لا يتكلم." Ini أخرجه ابن ماجه وضعفه أحمد وغيره. Jadi, ujar Rasulullah, "من أصابه قيء," siapa nang muntah makan, ya, ibaratnya makan, lalu rasa menjelujuk atau apapun, lalu muntah. Lah, muntah. Muntah, muntah, muntah biasa. أو رعاف, atau kaluar darah tumatan hidung. Mimisan gitu lah. Nah, أو قلس, Atau keluar darah tumatan tengguruk apa, tangan dalam nih nah. Tumatan dalam nih. Au mazyun, atau keluar mazi. Dikisahkan minggu tadi lah, mazi itu bukan mani. Mani, bukan mani, mazi. Falyansharif, falyatawadda, jar Rasulullah. Maka hendaklah inya bepaling atau apa keluar, ampih betahan dari sholat, itu membatalakan sembahyang. Lah, sembahyang batal. Dan ujar Rasulullah, falyatawadda. Lalu beudu. Jadi perlu mandi kada? Cuman sembahyangnya batal, nyatakanlah bila batal apa beudu tuh? Apa pulang digawi? Summa la yabni ala sholatihi wa huwa fi dzalika la yatakallam. Lalu inya meluasakan sembahyang selama napa di antara keduanya tuh kada diselingi dengan bepandir. Jadi hukumnya kayak ini. Tang keluar. Keluar apa tadi? Muntah. Muntah lah, temuntah, makanan temuntah. Atau keluar darah lah di hidung. Atau keluar tumatan tinggurukan, ini sama aja nih. Jaka itu bedahak. Atau maji. Sembahyang, waktu sembahyang nih, sembahyangnya batal. Makanya wajib baudu, lalu mambulikan sembahyang. Cuman di antara itu jangan bepandir-pandir kada karuan. Singgah dahulu ya lah. Eh, kayapa ka taman? Ya lah. Baik aja ka pahumaan ja lah. Jangan, kada boleh. Jelas lah. Nyaman lah belajar lah. Tahu, kayak itu nah. Amunnya kada belajar, di mana tahu? Wa an Jabir bin Samurah radhiyallahu anhu anna rajulan sa'ala Nabiyya sallallahu alaihi wasallam atawadau min luhumil ghanam. Ghanam tu jar kita kambing. Qala in syi'ta, qala atawadda'u min luhumil ibil. Qala na'am, akhrajahu Muslimun. Jadi hadis ini diriwayatkan oleh Imam Muslim. Sayyidina Jabir bin Samurah menyampaikan nang habar pandir sidin itu sampai ka wadah perawi, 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 sampai wadah guru kita berataan, sampai ka wadah kita malam ini nah. Yalah. Rasulullah tu bersabda, ada bekisah jar Samurah, ada seorang laki-laki ini betakun lawan Nabi. Urang nih betakun lawan Nabi, napa janya? Wahai Nabi, apakah harus ulun baudu setelah ulun makan ghanam? Nah, apa ghanam nitu? Kambing. Makan kambing. Jadi jar Rasulullah, bila ikam handak, jadi disuruh kada, ditangap kada, cuma jar Rasulullah mun ikam handak baudu, baudu. Kada pang ya kada apa jua. Nah, betakun pulang, qala atawadda'u min luhumil ibil. Jadi laki-laki tu betakun pulang, apa harus baudu jua imbah makan daging onta? Jar Rasulullah, nah, amun ikam imbah makan daging onta harus baudu. Jadi kalau kambing kada. Lah, amun onta kada tamakan jua kalau kita lah. Kadada jua pacangan tamakan onta. Nang bakorban sapi aja pina ngalih, apalagi kambing. Apalagi onta. Kecuali Marina di Arab mengirimi. Makan kambing, mun onta disuruh oleh Nabi. Perhatiakanlah, bujur-bujurlah. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Man ghasala maitan falyaghtasil, wa man hamalahu falyatawadda." Fi'ilnya amar ini malah. Perintah banar lah. Sayyidina Abu Hurairah Itu sidin menyampaikan, jar sidin, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada bersabda, ujar Rasulullah, "Man ghasala maitan," siapa nang memandiakan mayit, ini asid nih rancak lah, "falyaghtasil," maka inya harus mandi, karena fiilnya amar nih, perintah. Jadi siapa nang memandiakan mayit, barang aja mau umpat mandiakan tadi. Kada jar aku umpat mengubuyakan batisnya, mau mandi jua ngarannya itulah. Maka pun harus mandi lah, harus mandi nini. "Wa man hamalahu falyatawadda." Nah, siapa nang memikulnya, pahamlah memikul. Maangkat. Kaya aja aku selawas ini kada tahu ya, ngaran kada belajar. Berakat belajar tahu. Jadi siapa urang nang umpat maantarakan mayit, memikul, memikul, maangkat. Amun baangkat nang kaya ini pang, ya sama ai memikul jua ngarannya. Lah, memikul jua, nyaman tahu nini. "Falyatawadda." Maka inya harus baudu. Kada tahu lalu aku nah aja selawas ini. Hah, iya kalo. Amun memandiakannya tadi disuruh mandi, Julai. Bila umpat maangkat, buduh lajak jua, kada lah. Kada tahu jua. Sudah tahu dibawa, makanya ilmu tu dibawa. Kena belum datang urang meninggal kah bawa. Oh, semalam aku belajar dari guru ke guru, guru ke guru, guru ke guru sampai kepada Rasulullah, bahwasanya bila tuntung maangkat urang apa meninggal nini disuruh beudu. Bawa ilmu tu ya lah. Kamanakin dibawa. Jadi nyaman. Kam ke pasar, bejualan, mun ada ilmu bawa, oh kaini hukumnya urang bejualan. Jangan timbangan nang kaini, takaran jangan kaini, jangan menawarakan nang kaini, macam-macam. Kita di mana aja bawa ilmu tu dibawa. Jadi bilanya kada ada dibawanya berarti sama ya kada beilmu jua, tambah kada belajar jua sama sekali lagi. Buntat jua dibawa. Jadi baudu. Akhrajahu Ahmad wa Nasa'i wa Tirmizi wa hasanahu wa qala Ahmad. Nah, la yasihu, la yasihu fi hadzal babi syai'un. Kaya apa lagi kuatnya? Hadis ini kuat banar. Akhrajahu Ahmad, nah mengeluarkan oleh Imam Ahmad. Nah, wa Nasa'i, dan Imam Nasa'i, wa Tirmizi, dan Imam Tirmizi, wa hasanahu, nah dan Imam apa? Imam Tirmizi ini memadahakan hadis ini apa? Hadis hasan. Nah, sama tuh membaca wa qala Ahmad. Imam Ahmad berkata pulang, ujar Imam Ahmad, la yasihu fi hadzal babi syai'un. Hadis ini kadada nang menantangnya. Berarti kuat banar lah. Jelas banar hadisnya, kadada nang menantangnya ini, kadada. Amun ada urang kena nang mendangar bebacaan malam udah pinggir jambatan. Oh, ini bukan warung-warung nyambat. Salah tu aja lah. Sedangkan imam-imam nang banyak ni aja, kecuali Imam Asy'ari pun arwah aja nang menantang. Para imam terdahulu aja sahih. Jadi amun disalahakan nang mana nang bujur? Baudu lah. Mengusung mayat. Itu menurut hukum syara lah. Hati-hati lah. Nah, hukum syara. Arti hukum syara itu hukum syariat. Hukum syariat. Jadi kita maangkat mayat, lah, maangkat mayat, kita disuruh imbah tuntung tu baudu. Ingatakanlah, nah, bawa, tumatan malam ini dapat sudah nah. Dapat sampai kabar wadah kita bawa, bulik kena bawa. Jadi kalian bila betamuan, kamar jam bawa. Udah kalau maangkat urang meninggal, ada ilmunya. Itu kalau tuh. Nah. Wa an Abdillah ibni Abi Bakrin radhiyallahu anhuma anna fil kitabi, anna fil kitabil ladzi katabahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Amri Ibni Hazmin an la yamassal Qur'ana illa tahirun. Rawahu Malikun. Jadi Imam Malik aja nang madahkan ni mursal sebagai hadis mursal, Imam Malik lah. Ibnu Sa'id, Ibnu Hibban musulakan, tapi hadis ini ma'lul, pegangan lah, pegangan sebujurnya. Ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari Abdullah bin Abu Bakar radhiyallahu an, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu sidin ada menulis surat lah, kitabil ladzi katabahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Amr bin Hazmin an la yamassal Qur'ana illa tahirun. Jadi sidin ada menulis sebuah tulisan Rasulullah nih, ujar sidin mengisahkan, ditujuakan sidin lawan siapa? Li Amri bin Hazmin. Sidin menulis surat gasan Amr bin Hazmin. Ujar sidin, ujar Rasulullah, anna la yamassal Qur'ana illa tahirun. Kada bulih mamingkut Al-Quran kecuali urang nang suci. Mamingkut Al-Quran. Illa, jar sidin, tahirun, kecuali urang nang basuci. Lalu kita memahamakan, sucinya ini ganal lah, kada halus-halus ini. Rasulullah memahamakan di sini, perawi-perawi mengisahkan Al-Quran itu kada bulih disentuh atau dijamah kecuali bagi urang nang suci. Paham suci di sini ganal banar. Suci dari hadas dan kotoran, suci dari kemusyrikan dan kekafiran, atau suci akidahnya. Perbuatannya itu nah, bilanya kada bagus, peraya gin mengikut Quran. Jadi akidah, sampai ke akidahnya pun harus bagus. Karena ini perkataan Allah. Jadi bila kita membuka Al-Quran, kita seolah-olah mendengar Allah nang bapander. Melihat itu perkataan Allah. Urang nang bersifat kudus, Al-Qudus. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ulama memahamakan bahkan suci akidahnya. Artinya jangan sembarang-sembarang orang-orang nang membawa memingkut Al-Quran lah. Saking tingginya tadi. Itu sidin memahamakan tentang Al-Quran. Nah, ini menambahkan nang bakaitan lawan udu semalam nah. Wa an Muawiyah radhiyallahu anhu qol, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-ain wika'us sah, fa idza namatil ainan astatlaqal wika'u. Dari Muawiyah radhiyallahu an, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ini hadis ini Imam Ahmad dan Tabrani malah. Karena rawahu Ahmad wa Tabrani. Ujar sidin, Rasulullah menyampaikan, mata, al-ain, mata, mata ni nah. Wika'us sah. Mata ni tali. Mata ni jar sidin tali nang menjarat luang burit. Nah, dubur. Paham lah? Dangarakan dulu. Fa iza namatil ainan, fa iza namatil ainan istatlaqal wika'u. Maka jar sidin, apabila mata ni nah taguring, taguring, maka napa? Lapaslah tali yang pengikat itu. Jadi mata ni jar sidin itu baikatan lawan luang, artinya ini tamsil, ini ada kalimat mantiknya. Artinya mata ni bakaitan lawan, bukan bakaitan, pengikat. Jadi mun mata ni teguring, mata ni teguring, itu jar sidin seolah kita kada kontrol lagi lawan dubur. Artinya, Kemungkinan besar takantut tuh ada kaitu nah. Karena kita kada kontrol, guring. Ini jadi hadis ini memahamakan bukannya mata ini penjarat burit, kada. Artinya mata ini ada berkaitan lawan luang dubur. Bila taguring, ujar sidin, ujar Rasulullah, itu ada kaitannya, kemungkinan besar kita itu takantut tuh kada merasa. Karena luang dubur itu tabuka. Mana guring tuh tahu? Mengerti lah guring tuh, tahu lah guring tuh mun kita jaka ibarat tabuka atau kadanya. Nah, apalagi urang meninggal. Makanya bila urang meninggal itu nang mandi mayit jua lihati dubur itu tabuka. Kada kontrol lagi, sudah tabuka, luas tabuka. Nah, urang meninggal itu nang kada kasandangan lagi nang tukang mandi itu lah memberasihinya, tabuka. Jadi bila kita taguring itu luang dubur itu tabuka. Kemungkinan besar jar Rasulullah nintu tuh apa? Jadi bila tali pengikatnya tuh hilang, kita kada mengerti nih. Jadi nang bagusnya kaya apa? Nang bagusnya wazada, ini Imam Tabrani jua meriwayatakan, nambahkan lapas nih, lapasnya wa man nama falyatawadda jar sidin. Siapa nang taguring handaklah inya baudu. Mun taguring jua semalam kan madahkan mun jangan tageser kalo tah. Cuman nang bagus baudu gin. Wa hazihi ziyadah fi hadzal hadis inda Abi Daud min hadisin Aliyin duna qaulihi istatlaqal wika'u wa fi kilalil isnadaini dhaifun. Dimanakan Imam Abu Daud mengisahkan tentang hadis ini, ini menyebut lapas, arti terlepaslah ikatan dalam hadis ini tadi, istatlaqa wika'u. Nah, kedua sanad itu terdapat kelemahan jar sidin pahamnya. Jadi artinya napa? Pakai aja gin lah. Taguring tu kan kita mana tahu. Baik baudu aja sudah lah, baik baudu. Memang ada nang melamahakan, cuman bagusnya memang kaitu. Baudu nang bagus. Jadi bila taguring, baudu. Jangan kada. Nah, wa an Ibni Abbasin radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol, "Ya'ti ahadukum syaitan fi salatihi fayanfukhu fi maq'adihi fayukhayyalu ilaihi annahu ahdatsa wa lam yuhdits, fa iza wajada dzalika fala yansharif hatta yasma'a sautan aw yajida riha." Akhrajahul Bazzar wa asluhu fi sahihain min hadisin Abdullah ibn Zaid wa li Muslimin an Abi Hurairah radhiyallahu an nahwuh. Nang kaitu jua manggap. Jadi Muslim dan Abu Hurairah kaitu jua manggap hadis ini, berarti kuat lah. Hadis ini kuat. Kitabnya kitab sahih. Dari napa? Kitab dari hadis Abdullah bin Zaid yang mengisahkan bahwasanya Al-Imam Ibnu Abbas radhiyallahu an, sidin menyampaikan jar sidin bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu ada bersabda, jar sidin menyampaikan, "Ya'ti ahadukum syaitan fi salatihi." Setan itu, jar Rasulullah, wahai Ibnu Abbas ai, mendatangi urang nang mendatangi ahadukum, salah seorang. Jadi kita beimaman lah, kita beimaman. Setan itu, jar Rasulullah, mendatangi salah satu urang nih nah, didatangi oleh setan. Di kala napa? Fi salatihi, di kala manggawi sumbahyang. Jadi bila hatan manggawi sumbahyang, beimaman nih. Setan itu, jar Rasulullah, didatanginya, nya kada seberataan didatanginya, kada, seikung aja didatangnya. Ada, tapi nang lain pang iya jua. Cuma nang ini kisahkan Rasulullah. Fayanfukhu fi maq'adihi. Baapa setan itu datang nih, Bapak? Nah, inya. Fayukhayyalu ilaihi annahu ahdasa wa lam yuhdits, fa iza wajada dzalika fala yansharif hatta yasma'a sautan aw yajida riha. Baapa inya mendatangi seikung nini? Didatanginya baapa? Ditiupnya, ujar Rasulullah. Inya meniup di mana? Di pantat. Di burit nih tiupnya nah. Di burit. Sebuting setan nih. Baapa ditiupnya di burit itu? Tujuan setan tu meniup di burit supaya kita ini merasa batal. Handak takantut aja tarus rasanya. Nah, di burit, jadi rupanya setan tu ada khusus meniup burit, ada jua. Supaya kita ini tahayal-hayal. Batal kada aku nih, asa takantut. Nah, padahal setan nang maniup nih. Nah, maniupi. Padahal napa? Inya kada bahadas, kada. Walam yuhdits, inya kada bahadas. Kada ada bahadas, kada. Cuma inya banar ai merasa. Nah, ditiupinya di situ. Fa iza wajada dzalika fala yansharif hatta yasma'a sautan aw yajida riha. Bila seorang di antara ikam mengalami nitu, jangan bapaling, jar Rasulullah, jangan kaluar. Kacuali ikam mendangar atau mencium baunya, kaya minggu tadi jua. Nah, mengisahakan. Jelas lah. Nya memang ada setannya gawian. Maniup di burit aja gawiannya. Supaya kita merasa batal, paham lah. Nah, inya di situ. An Anasin radhiyallahu anhu qal, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza dakhalal khala'a wada'a khatamah. Akhrajahul arba'atu wa huwa ma'lul. Hadis ini dikeluarkan oleh Imam Ampat. Ujar Rasulullah, sidin bila handak, jadi ujar Imam Anas bin Malik, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tu bila handak masuk kamar mandi, lah masuk kamar mandi, idza dakhalal khala'a. Nah, atau WC. Wada'a khatamah. Sidin malapas utasnya. Utas. Jadi utas bila masuk ke kamar mandi, itu sidin dipacul sidin lah. Dipacul sidin. Kenapa garang? Karena utas sidin lah tatulis nama Muhammad Rasulullah. Di utas tatulis nampak talihat. Nah, talihat. Talihat. Ini sidin menjaga. Mun utas nang biasa kulit kuminting macam-macam ini, Pak. Kada apa-apa jua kalo lah. Kada apa-apa, ya lah. Cuman nang bagus mun tinggal, nang bagus. Supaya napa ya? Sidin menghormati lah. Di cincin sidin ada tertulis nama, jadi cincin Rasulullah itu tulisannya Muhammad Rasulullah. Itu apa, terbukti dikala sidin mengirim surat. Nah, stempelnya utas sidin, pak, tulisannya apa? Muhammad Rasulullah. Utas sidin betulis langsung nintu. Hah? Betulis langsung. Masalah WC lah. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ittaqul la'inain الذي يتخلى في طريق الناس أو ظلهم. Ujar Abu Hurairah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu ada bersabda, jar Rasulullah, اتقوا اللاعنين. Jauhi, artinya jangan teparak. Nah, Rasulullah aja menangati beparak dan jangan beapa. Nang dilaknat, inain, اتقوا اللاعنين, dua nang dilaknat, الذي يتخلى في طريق الناس أو ظلهم. Nang dilaknat, apa nang dilaknat? Buang air besar di jalan umum. Paham jalan umum ini nang rancak dilalui oleh manusia. Rancak urang bila ka pahumaan jalan situ, iyalah. Mahangkut banih urang jalan situ, ka kabun urang jalan situ, hakun ada nang bahira di jalan situ. Nah, dilaknat jar Nabi. Dilaknat. Jadi terlalu jua, iyalah. Apa pulang beistilah dibuat di kantungan, baandak ke rumah urang, mah terlalu banar. Sadang babuang hajat di jalan umum nang rancak dilalui urang aja kada bulih. Nya aja jalan sini lalu rancak mangkut banih, habis bantanganku jar. Bahiranya di situ, pas nang dijabaknya ini garing, kada ka pahumaan, surang isuknya melihatnya pang ja, kada ka tajajaknya, manjanak kada ingat lagi andakannya, pas tajajak ampun surang jua. Kaitu jua hidup. Paham lah hidup tu lah. Hidup tu bila kita tu beniat handak menggugurakan urang, paham lah. Handak menggugurakan urang, handak menjatuhakan urang, mencalakakan urang. Supaya urang tu jatuh, celaka, binasa. Kada tahunya surang mencalakakan diri surang jua. Kita banar ai kada mengerti. Ya tadi kisah tadi. Lemah hati tadi napa? Ya takannya jar isuk ampihnya lewat sini, jar kada tahunya urang garing. Pas surang nang lewat di situ napa? Tejajak ampun surang jua ai. Lang lidat di batis ya lah. Nah, di jalan umum jar Rasulullah nang dilalui oleh manusia, lawan di mana pulang nang jangan? أو ظلهم. Di mana wadah urang rancak bataduh? Wadah urang bataduh rancak, jangan. Jadi bebuang hajat ini bakamih ka bahira, jangan di wadah urang nang rancak bataduh. Dilihati sini punjuran rancak duduk di sini aja ya lah. Cir dihira dikamihi pulang. Rasulullah melaknat. Dilaknat oleh Nabi. Jangan jar Rasulullah. Nah, jadi kada boleh lah. Ada pulang Rasulullah manuakan dari apa, dari Ibnu Umar, cuman memang sanadnya lemah. Hadis Ibnu Umar بسند ضعيف. Kita pegang dah, karena hadis ini dari Imam Tabrani. وأخرج الطبراني النهي عن قضاء الحاجة تحت الأشجار المثمرة وضفة النهر الجاري من حديث ابن عمر بسند ضعيف. Kita ambil dari Imam Tabrani, ambil aja dulu lah. Bahwasanya menangati urang bebuang hajat, ini hadis ini, di bawah pohon nang bebuah. Nah, قضاء الحاجة تحت الأشجار المثمرة وضفة النهر الجاري. Atau di bawah pepohonan nang babuah nang, atau di pinggir sungai nang banyunya mengalir. Sungai halus. Kada tahan lagi, Julai. Melihat nusia pina kadada, rancak sudah handak minta buah nih kada dibari urang, ya lah. Pang ai bahira di bawahnya, liatakannya jar. Temakan pupuk ampunku ja, ya lah. Kada boleh membuang hajat di bawah pohon nang babuah. Ingatlah. Dan kada boleh jua babuang hajat di pinggir sungai. Nang paham nang ini, sungainya tu halus. Lah nah, sungai itu mengalir kaya di pehumaan, kaya di pelacar pehumaan tu, Jul, di musim timur nih. Lah musim timur. Kemarau, sungai karing. Kada tahan lagi, pangai jua bebuang nih. Betingkir, nyaman aja pang nang membuang dia. Nya nang membuang nih kada apa-apa. Nyaman aja muha kada tahu kan. Alhamdulillah pulang limbahnya sambil berokok. Tapi banyu ini mengalir, banyu ini sedikit. Kasihan nang di bawah sana ya lah. Bujur ja kada dikinum, tapi minta anu, minta pang banyu tuh jar makanan anu dicibuk gasan babasuh tangan handak makan. Tokot ampun kulaan di atas. Nah itu nah. Janganlah, kada boleh. Kada boleh. Ini kita rancak terjadi ngini. Amun nang membuang nang di ujungnya sana, tenang-tenang aja nya. Tenang-tenang aja, kada apa-apa, kada bebaju, iyalah. Pina bulit, pina bulat, burit, kada kelihatan. Alhamdulillah aja. Hilang penyakitnya. Berokok pulang. Nyaman aja, banyu menapak ke parut nah. Nyaman sudah. Kada tahunya banyu itu mengalir ke bawah. Sungainya halus. Ya tadi tu pang nang bubuhan nang mengatam nang di bawah handak makanan minta banyu situ ja gasan bebasuh tangan barang. Nah, sedikit aja maambil semangkok aja. Cuma nang di atas sinabur kulaan tahambur. Nah, di situ kita kada boleh lah, kada boleh. Di bawah pohon nang babuah, nah. وعن جابر رضي الله عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، إذا تغوط الرجلان فليتورع كل واحد منهما عن صاحبه وليتحدثا فإن الله يمقت على ذلك. Hadis ini rawahu Ahmad, wa hasanahu Ibnu Sakina wa Ibnu wal Qatani wa ma'lul. Jadi hadis ini masuk kuat lah. Sahihkan Imam apa? Dari Jabir radhiyallahu anhu qal, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu bersabda, "إذا تغوط الرجلان فليتورع كل واحد." Ujar Rasulullah, apabila dua urang tuh ikam babuang hajat badua, jar Rasulullah, badua, عن صاحبه, إذا تغوط الرجلان, nah, bila badua, فليتورع كل واحد. Ujar Rasulullah, jangan balalihatan. Bila bahera tu baimbai, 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 taimbai, taimbai. Masing-masing tu, jar Rasulullah, كل واحد منهما عن صاحبه. Jangan balalihatan, jangan, harus batutup. Laki-laki sama laki-laki kada apa-apa, jangan jua. Ini jaka ibarat taimbai melihat kawan badahulu. "Woi, apa tu?" Ya, ya lah. Jadi jar sikung sakit parut, sama aja ja. Bekisah pulang, kaya apa kataman tadi aja ya lah. Bagus aja. Kada boleh. Kada boleh. Lah, kada boleh. Bahkan harus ditutup. Nah, harus ditutup. Ditutup. Lawan apa kah batutup? Jangan dilihat. Jangan balihat lah. Jangan jua pulang sambil bapandir. Batutup dan jangan saling bapandir, bacakap-cakap jangan. Kada boleh. Balalihat, dilihat aja jangan, apalagi si bapandir, bakisah. Bakisah. Iya am, ya ampunku dimakan hampangau. Ujar sikung, iya am, anu pupuknya kurang. Ini sambil nang di bawah ini caplung-caplung aja ini. Bakisah. Jangan, jar Rasulullah. Kada boleh. Kanapa garang? Fa innallaha yamqutu ala dzalik. Allah Ta'ala mengutuk perbuatan itu. Jadi kada tanggung-tanggung, Allah nang mengutuk, dikutuk oleh Allah. Jangan nang kaitu lah. Dan jadi bila teimbai, teimbai tadi di wadah nang tabuka, ditutup. Nah, ditutup, jangan ditampaiakan. Belelihatan. Ini ada nang betatai bekisahnya. Hati-hati banar. Ini perhatiakan bujur-bujur. Nyaman jadi ilmu. Kita ini belucuan tapi ilmu. Nyaman tahu hukum, kena kada tahu hukumnya. Tahu gawi aja. Makanya ngalih ai tadi lah. Wa an Abi Qatadah radhiyallahu anhu qol. Jadi hadis ini dari Imam Abu Qatadah, tapi nang meriwayatakan Imam, muttafaqun alaih wal lafzu lil muslimin, Muslim. Hadis ini diriwayatkan Imam Bukhari dan Imam Muslim. Lafaz ini dalam riwayat Imam Muslim. Memang nang meriwayatakan apa, hadis ini sanadnya dari Abu Qatadah. Tapi hadis daripada Imam Muslim. Sahih lah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La yamassanna ahadukum zakarahu," nah, "biyaminihi." Ini lakian ini nih. "Wa huwa yabulu wa la tamassah minal hala'i biyaminihi wa la yatanaffas fil ina'i." Muttafaqun alaih wal lafzu li Muslim. Ini buhan lalakian nih, nenek lah. Ujar Rasulullah menyampaikan, "La yamassanna ahadukum." Ikam jangan sekali-kali lah, jar Rasulullah, di antara ikam ini nah. Jangan sekali-kali, artinya dua kali, jangan dua kali, sekali gin jangan. Apalagi dua kali. Zakarahu biyaminihi. Menjapai kemaluan. Zakar. Nah, zakaruhu. Menjapai kemaluan, ngetakan julai. Jangan pina matang subuh, ya, pina mengayu. Oh, bepingkut lawan tangan kanan. Ujar Rasulullah, ini surang lah. Karena di sini zakaruhu, berarti ampunnya surang. Jadi jangan sekali, jar Rasulullah, di antara ikam tu memingkut nang intu julai tongkat nintu lawan tangan kanan. Babila jangan tangan kanan ni, babila jul, dikala wa huwa yabulu wa la yatamassah min hala'i biyaminihi wa la yatanaffas fil ina'i. Dikala bakamih. Bakamih. Kalu pang julai sebelah kena ada nang dipingkut, tangan kanan nang mamingkutnya, jangan sakali-kali, jar Rasulullah, karena la yamassanna ahadukum, kan. Jangankan dua kali. Jadi bakamih itu kada bulih mamingkut lawan tangan kanan. Kayapa jar amun inya tangan kanan apa tangan kiwanya luka atau apa, nah itu kada masalah, uzur ngarannya. Misal kaya dulu lah bakalutuk lah handak nah kada nyaman, sebelah mingkut kamudi, paksa tangan kanan nang mamingkut nang itu. Kenapa jua urang kalu malacung? Hati-hati lah, hati-hati banar. Karena Rasulullah la yamassanna, ditangat banar. Bila bakamih tu julai, jangan sesekali mamingkut lawan tangan kanan. Wala yatamassah min hala'i biyaminihi. Jangan pulang julai membuang apa, babasuh bahira. Biyaminihi, lawan tangan kanan. Kecuali ada ujur atau apa-apa, jangan. Tangan kanan. Wala yatanaffas fil ina'i. Jangan banapas dalam bejana waktu nginum. Bejana emas, wadah. Di dalam kitab nang lain menjelasakan jua, dikala kita nginum, kalau Nabi maanjurakan kan ulah dua kali napas kah, ya lah, tiga kali napas, jadi sakali nginum. Nah, kaina. Karena kita kan jadi gini, kita langsung lo. Kalau Nabi maajarakan itu ulah dua kali napas atau tiga kali napas atau sakali barang. Nah, nginum. Jadi bila handak bernapas tuh jauh. Karena kita dilarang. Ini ada di sini meriwayatakan ada nah. Wala yatanafas fil ina'i. Jangan bernapas dalam bejana. Dalam kitab nang lain ada kena. Kita kada boleh bahinak di dalam galas waktu nginum. Jelas lah. Kada boleh. Jadi kena. Oh, hinga, hinga. Bah mangkat banih. Nah. Yalah. Bahinak di situ. Jadi ulah nginum bila handak bernapas dijauhi. Nah, kaya itu nah. Jelas lah. Kena tetamu kita. Kada boleh. Kalau pang kauyuhan. Nah, langsung inum, langsung hingap-hingap sambil bernapas, kada boleh. Ini adab bebuang hajat nah lah. Adab buang hajat. Wa an Salmana radhiyallahu anhu qal, laqad nahana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nastaqbilal qiblata bighaitin au baulin au an nastanja bil yamini, nah, au an nastanjiya bi aqalla min salasatin ahjarin au an nastanjiya biraji'in au azmin. Rawahu Muslim hadis inilah. Rasulullah ini melarang lawan kita berataan bebuang hajat itu qiblata bighaitin, jadi menghadap ke kiblat lah, atau kita bakamih membasuh lawan tangan kanan, biyaminin, jangan, atau beistinja. Nah, jar Rasulullah, bi aqalla min salasatin, jadi bila beistinja itu jangan kurang dari tiga buah batu. Kada paham jua lah, ngalih, banyu banyak aja. Jadi banyak istinja tuh. Ada nang menggunakan au an nastanjia dengan kotoran binatang nang sudah bagus, au azmin, atau dengan tulang ada jua. Tapi mun kita kada mungkin terjadi itulah. Kada mungkin, kada mungkin terjadi. Jadi ngatakan, jangan menghadap kiblat dan membelakangi kiblat lah. Itu cara orang bebuang hajat. Banyak hadis bersamaan. Ini nang diambilakan nang sahih-sahihnya aja lah, nang sahih-sahih. Nang sahih-sahih mudahan jadi kekuatan ilmu gasan kita berataan. Nah, wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, istanjihu minal baul, fa inna amatan azabil qubri minhu. Ujar Abu Hurairah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu ada bersabda, ujar Rasulullah, berasihakan bujur-bujur diri ikam tu nah, minal baul, dari banyu kamih. Hati-hati banar. Fa inna amatan azabil qubri minhu. Kada sedikit orang nang dapat siksa kubur karena masalah itu. Sebuting ini aja gini bacakan, nah, karena banyak mana hadisnya. Bakamih. Lah, bakamih. Sudah tahu kada tiis. Bakamih. Nang laki ni. Nah, babasuh. Yalah. Handak sembahyang, handak wudu. Imbah tuntung bakamih. Tuntung bakamih nih. Tangan kada babasuh lagi. Nang itu, nah, limbah beurut, diurut jua. Kan dipadahi semalam diurut kalo tah. Diurut. Jelai. Hati-hati banyu pelatikan kamih nih ke mana. Makanya disuruh kita bakamih itu disuruh baduduk di wadah nang tinggi supaya jangan tepelatik, takana awak, takana tapih, takana salawar, kaya itu nah. Tangan kita nih aja nah. Udah membersih nih. Belum bersih full nih. Nah, menyempurnakan ke tapih pulang. Iyalah. Handak sumbahyang nih, langsung baudu. Kada najis lah. Kamih, nang kita bakamih, percikan kamih itu banyak hadisnya ini, banyak. Ini kada sedikit, ini sebuting hadis ini dari Abu Hurairah nih, banyak. Kada sedikit urang nang dapat siksa kubur, celaka di kubur gara-gara banyu kamih. Kenapa banyu kamih itu, kenapa? Artinya inya kada berasih dari bakamih lalu dibawanya baibadah mahadap Allah tuh nah. Jadi nang bagus apa? Mandi gin, ganti pakaian nang iyanya. Ganti pakaian, takutan kalu-kalu tapalatik. Jadi nang bagus amun nang pina yakin aja kada apa-apa ya kada apa-apa. Makanya kita disuruh bakamih itu duduk di wadah nang tinggi. Supaya apa? Supaya jangan takana kain tapih kita ka apakah. Hati-hati banar. Hadisnya banyak banar. Banyak banar hadisnya. Masalah nang urang celaka karena banyu kamih kada tiis. Kecuali memang penyakit. Pahamlah? Nang dikisahkan minggu tadi, memang penyakit, jaka iba tu lengser jurang, kamih tu kaluar tarus, jarat. Nah, sudah dipadahakan minggu tadi, menjarat itu di tangkalnya, jangan tanggung-tanggung. Jarat di situ. Lah. Jadi itu cara bakamih. Karena kada sedikit urang maanuakan dari siksa kubur itu gara-gara banyu kamih. Hati-hati banar untuk pelatik. Nah, masalah maurut pang. Kita bakamih tu disuruh maurut. Ini lalakian lah. Mun babinian kalau mungkin apa nang diurut kadada barangnya. Lah, diurut hadisnya lah. Wa an Aisyah bin Bardad. Nah, Yazdada an abihi radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza bala ahadukum falyantur dzakarahu salasa marratin." Rawahu Ibnu Majah bisanadin dhaifin. Memang ada manuakan sanad ini lemah lah. Manuakan nih. Tapi banyak hadis jua bersamaan dengan ini. Kanapa? Jar Rasulullah, bila ikam bakamih, maka handaklah inya maurut kamaluannya sampai tiga kali. Kalau kada tiis. Nah, diurut, Jul. Nah, diurut. Lawan tangan mana tadi? Tangan kiwa, Jul ai. Jangan lawan sabun, Jul ai. Mana belawas pulang jadi lawan misi. Bapa nih. Kada ja Ijul maurut, ya lah. Maurut napa belawas? Tiwas kada babini, Jul lah. Diurut supaya tiis. Jelas lah? Tiga kali, Jul ai, maurut, Jul ai. Ingatakan itu. Mudahan jadi ilmu nang bermanfaat, Jul lah. Kita sambung dalam kitab Ma'rifatul Asmaul Husna. Mudahan jadi ilmu nang bermanfaat nah apa yang sampaiakan malam ini nah. Ada berapa hal nang kada paham takunakan kena. Nang membawa kitab silahkan pulang buka, kita menyambung halaman 396, Jul, buka. Masalah nama Allah, ujar kita ini bandingan kudrat, iradat, qadirun dan muqtadirun, Jul ai, muqtadir. Nah, qadar, Jul ai. Muqtadar. Apa artinya ini nih? Nama Allah nang ka-69 ini, ini bandingannya banyak banar. Kudrat, muqtadir, iradat. Nah, qadirun, muridun, bandingannya sebujurnya. Ini bandingan ini nih. Cuman sumbernya ini kita maanuakan masalah Asmaul Husna. Beda dengan sifat 20. Kalau sifat 20 kan qadirun, muridun, ya tah? Ya lah. Kudrat, iradat. Ya, bahasa ini, Bang. Coba pacahnya ke sini kita nanda, Jul. Apa artinya, Jul? Nang maha kuasa dan muqtadir itu artinya nang lebih bersangatan maha kuasa. Nah, pengertiannya kuasa di sini dialah Allah nang kuasa menciptakan tiap-tiap nang mungkin atau nang harus, nang bisa ada nang bisa, tidak ada kada ada, kada nang kada bisanya buat Allah, bukan nang wajib dan bukan nang mustahil. Nah, Bersendiri Dia pada ciptaannya dan tidak membutuhkan orang lain. Dan bila Dia berkehendak, maka Dia perbuat, jika tidak, tidak Dia perbuat. Jadi Allah Ta'ala itu berbuat akan sesuatu itu, kada ada perlu bantuan apa-apa. Cukup dengan kun. Nah, jadi ringkas banar. Lalu kejadiannya itu, di situlah bisa kadang-kadang timbul syariatnya, sababnya. Itu Allah menjadiakan. Jadi segala sesuatu itu kada ada nang lainnya. Allah Ta'ala nang kuasa, nang berbuat, bilanya handak, terserah diulahnya, bilanya kada, kada, terserah Allah. Jadi apapun itu, bilanya terjadi, Allah tu berkehendak. Bilanya kada, Allah jua nang menghendakinya. Jadi kita supaya bersandar lawan kudrat dan iradatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Karena itu salah satu iman. Kita disuruh beriman kepada Allah. Kita disuruh beriman kepada kitab-kitabnya Allah. Kita disuruh beriman kepada Rasulullah. Kita disuruh beriman kepada hari kiamat. Kita disuruh beriman kepada napa pulang? Kepada Allah, kitab Allah, kepada Rasulullah, kepada hari kiamat. Apalagi? Apa rukun iman? Pertama, percaya kepada Allah. Kedua, kepada kitab-kitab. Nang katiga, malaikatnya Allah. Nang keempat, napa? Rasulullah, hari kiamat. Itu paling-paling nah, ya, kahahayalan nih lah. Kalalupaan dah. Nah, nang terakhirnya ini nang bahaya. Lawan qada dan qadar. Nang ini nang barat banar. Amun percaya lawan Allah kada mungkin kada percaya, iyalah. Kada percayakah lawan Rasulullah? Kada mungkin kada percaya. Kada percayakah lawan Al-Quran, hadis? Kada mungkin kada percaya. Mungkinlah kada percaya lawan malaikat? Kada mungkin kalo. Kada percaya lawan hari kiamat? Kada mungkin kalo. Tapi masalah qada qadar ini nang berat banar. Qada qadar ini apa ya? Kadang-kadang kita tuh kada menerima. Kada menerima bila di luar kehendak. Padahal segala kejadian itu kan Allah nang menjadiakan tuh. Kehendak Allah kalo. Cuma kita nih melihat beratus burungannya. Beratus pupuk sudah berapa habisnya, apa kada kulihi. Cagat banih, lalu abut ai. Nah, ya kada terima. Nang barat ini mendudukakan qada dan qadar ini nah. Kudrat iradat ini nah, sama ini nah, inya. Mendudukakannya ini nang ngalih banar. Kadang kada menerima. Kadang berat menerimanya. Jadi masalah beiman itu, kalau Islam jelas rukun Islam nyaman banar, rukun iman nang ngalih banar. Percaya kepada, mempercayai pada qada dan qadarnya Allah nini nah, iya, bandingannya. Kadang menerima, kadang kada. Wah, maulah, nah, inya nah kaya itu tarus mehungkil. Padahal Allah nah ampun aturan. Nah, inya. Ya itu aja dulu lah malam inilah. Mudahan jadi ilmu nang bermanfaat. Ganal nang kita pelajari ini. Kita mendengarakan perkataan Allah lewat Rasulullah, mendengarakan apa pesan-pesan Rasulullah lawan kita berataan. Jadi insya Allah habarakan aja nih. Insya Allah kita malam Sanayan tanggal 20. Malam Sanayan lah tanggal 20 lah. Hari Ahad 20, berarti malam Sanayannya kita tablig akbar, Julai. Lelang saprah amal di masjid. Di masjid kita. Mudahan kita dapat rezeki. Mengisinya siapa? Ya coba UWAS Banjar aja, Julai. UWAS Banjar, Guru Hasanuddin. Nah, insya Allah minggu berikutnya kena hanyar Habib Mustafa, insya Allah kita lelang. Jadi mun ada bisi barang atau apa, Julai, kadada baju kah, Julai, gitu urang kada diangkut, andak jua situ lelang, Julai. Tiwas ikam kata bersedekah ya lah. Asal jangan bini urang aja lelang, Julai. Hilang, kehilangan. Itu aja lah. Kena tuntung ini kita ulah, kita bagi. Jadi insya Allah acara lelang saprah amal. Daripada duit habis kada karuan, baik kita lelang. menabus lelang. Kena banyak sidin ada di situ jua membawa selendang pakaian ulama-ulama ganal ada jua. Dilelang jua kena, minta lelangakan han kayapa urang jauh menitipakan barang baharganya gasan mendangar masigit kita tautang. Ah, ya. Lelang aja sidin kena. Kena dibawakan. Jadi insya Allah malam Senayan tanggal 20 nilai Agustus. Nah, Septembernya kena insya Allah kita membawa, mudahan dapat izin Allah, Habib Mustafa tong lelangnya. Kita gilir tarus. Kita gilir tarus. Sampai kita acara bulan Maulid. Bulan Maulid kan Guru Kubah nang mengisi di pengajiannya lah. Jadi mudahan jadi ilmu dulu malam ini. Minta maaf, minta rela, minta ridha dunia akhirat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.